A kiedy dziecię padnie na świat Boży, nie jedną nockę matka na nim róży, tuląc do piersi swoje małe dziecię, bo to jest jej klejnot najdroższy na świecie. Po znojnej pracy, gdy noc nadchodzi, to wtedy dziecię najgłośniej zawodzi. Matka się budzi i nad nim czuwa, zmęczona bardzo tak sobie śpiewa. Lulaj, ach lulaj, mój drogi klejnocie, może przy tobie mieć będę dożywocie. Podasz mi gromlicę w ostatniej godzinie i szczera modlitwa z ust twoich popłynie. Dziecię zasnęło o późnej nasz porze, a matka jeszcze zasnąć nie może. Ona się patrzy na swe małe dziecię, bo to jest jej klejnot najdroższy na świecie. Ty śpi spokojnie, ja ciebie ułożę, może przy tobie ja głowę położę. W tej właśnie chwili łezkę zroniła, bo jej duszyczka coś innego czuwa. Posłuchajcie teraz, panowie i panie, co głosi czwarte Boże przykazanie. Czci ojca swego i matkę swoją, a przez to może zbawić duszę swoją. Ziemia poleska, biedna kraina, ze wsi Przyłuki wyszła ta nowina, że za wychowanie taka jest płaca, syn swojej matce dzieciero odpłaca. W tej właśnie wiosce wdowa sobie żyła, której to męża ziemia dawno kryła. Jednego ona synaczka miała, którego Jankiem być nazywała. W biedzie sobie żyła i biedę znała, bo ona żadnego majątku nie miała. Po ludzkich polach musiała chorować, aby na kawałek chleba zapracować. A kiedy wyrósł syn na kawalera, zaczęła się jego dopiero kariera. Zaciągnął się w bandę na los swój nieżarzać, kradnąc, mordując, za dobre uważał. W sąsiedniej wiosce panna mieszkała, która Weroniko się nazywała. Nasz biedny Janek zakochał się w Werze, pijąc i kradnąc, pogłębiał się w karierze. Wera opinią się nie szczyciła, bo ona w nim rozpustne życie prowadziła. Kochanków ona bez liku miała i po kilkakrotnie w więzieniu siedziała. Matka o wszystkim nic nie wiedziała, że syn żyje spokojnie, tak sobie myślała. O stosunkach z Werą, gdy jej doniesiono, przyjęła to z bólem, lecz z wielką pokorą. Nie żeń się z Werą, nieraz mu mówiła. Nie żeń się z Werą, nawet go prosiła. Ach, matko, matko, nic ci nie zawadzę, jeno przyjaciela do domu sprowadzę. W kilka tygodni odbył się ślub syna, przyszła do domu znana nam dziewczyna. Zaczęła stare źle tolerować,
i na każdym kroku ją prześladować. Zginiesz, ach zginiesz, tak sobie myślała i do strasznej zbrodni męża namawiała. Namowom żony posłusznym się staje i swoją matkę kochać przestaje. Pewnego ranka świtać zaczyna, dla naszej staruszki ostatnia godzina, bo syn z synową się kierę piłują i do strasznej zbrodni dziś się gotują. Naraz oboje do łóżka podchodzą, ostrą siekierą matkę w głowę godzą. Staruszka jękła tak, jakby spała, właśnie w tej chwili życie swe oddała. I zaraz rano z łóżka ją zwlekli i do najbliższej rzeki zanieśli. Tam ją wrzucili, gdzie strumyk wartko płynie i stara zniknęła w okropnej głębinie. Przyszli do domu, ona się śmieje, a on z rozpaczy łzy rzewne leje. Ach, co ja zrobiłem, ach, co ja zrobiłem, że za wychowanie matkę swą zabiłem. Stanął nad wodą strasznie zrozpaczony, że się dał namówić na mową żony. Ach, matko, matko, co ja zrobiłem, że za wychowanie tu cię utopiłem. Czemuś mnie matko nie udusiła, gdy biła dla mnie pierwsza godzina i ciężki kamień do nóg mocuje i do strasznej wody do skoku się gotuje. Nazajutrz zwłoki z rzeki wyłowiono, matkę i syna na ławie złożono. Ludzie płakali nad ich ciężkim losem, co to synowa może zrobić czasem. Synowa wreszcie siedzi w areszcie, tam sprawiedliwość znalazła nareszcie. Tak 10 latek będzie siedziała, a matka z synem w ziemi już leżała. To zapamiętać trzeba było.